Jorani logi nini live no up to date khaya hinke buibai nang thokok jangmang no ses khai khibiwa nang kebono nang hamjagui maya khe nang bono hamjago hnai srapchani bagui nang bono tongthokgwi taridi ya phatorani durpabulai mwtai rwna phuru samung nango phiaba khorok sakani bwrwi phangbulai ya abono swngchani raida swng borok bwsino samung nangphora chibise swng bono koiwi tongnai phiaba swng bono samung nangliya haike swng bono duka rwi kwlangwi thanai abono nwng kebono hamjaknani swkang nwng bini tongmung chamung no se swkang nainai gorodi buini life no nwng nosto khlaiwi tamo manai tamoni hinkhe bini swraimung bo nwng sachela nangnai no abono nwng bono hamjagui maya khe nwng bono hamjago hnai bono nini life o nono hamjakma tatubudi nwng bono jora tongsani no bono yakarwi redi tongono norok video no sajak kheba subscribe khlai redi tei share khai redi comment kaisa khlai redi hambai। और अगर तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मार दो और नहीं आई तब भी लाइक मार दो क्योंकि फर्क नहीं पड़ता। सही बता रहा हूँ, फर्क नहीं पड़ता, बस लाइक मार दो। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर कुछ भी फेंक के मारो, ये माइक फेंक के मारो, ये कैमरा फेंक के मारो, मैंने उल्टा बोल दिया लेकिन मुझे फर्क नहीं पड़ता है, बस सब्सक्राइब करो, मुझे नहीं